Dans un coin du café, ce que tu cherches, c'est que le poème te dise qui tu es, pourquoi tu te caches, quel est le nom de la fille qui t'a regardé fixement. Et tu n'as pas de réponse. La réponse était sur les lèvres de cette fille que ton silence n'a pas su interroger, et dans le vent qui balayait l'esplanade, emportant feuilles et papiers. L'automne, une image, celle de ta propre vie, que tu n'as pas su ignorer, pour que d'une banale conversation avec l'inconnu surgisse une image, cette autre, de la vie que tu aurais aimé ne pas perdre à chaque instant entre tes doigts et tes vers. Elle ne sert à rien, la lecture des philosophes, si le chemin ne nous a pas conduits auparavant à une lande sans phrase. Le temps nous cache tout, et la nuit recouvrira toute chose de son apparente harmonie. L'indécision se résout au fond des couloirs des vieilles maisons. Mais il n'y a plus de vieilles maisons. Et les couloirs aboutissent à des murs fermés, les espaces sans écho, les miroirs sans vitres, où réfléchir ton visage. Le vent, parfois, se limite à dire que le terminus peut être une gare de passage. La nuit, on se connaît par la voix, par la respiration, par une noire tendresse des bras. On se connaît lentement, comme si on ne s'était jamais rencontré, ni échangé les mots étranges d'un adieu. On se connaît par le désespoir de l'ignorance qui aux uns et aux autres dérobe le sentiment, les laissant livrer à la sécheresse d'un reflet. Venez, de ce quai que l'hiver a dévasté, que les bateaux ne recherchent plus, ni les oiseaux, ni la plus folle des prostituées d'autrefois, et apportez un refuge d'ombre sur vos lèvres, une contagion de l'âme à la fatigue des corps, le poids d'une lueur dans l'obscurité des yeux. Communiez avec moi dans le désordre de la vie, dans l'indécision des chemins, dans la blessure d'un silence où s'écoule, comme les images d'un rêve, un rire aimé, jadis, et ton visage sans âge. Pense que les morts te visitent, ouvre-leur la page, et découvre que tu es l'un d'eux, enveloppé dans un linceul de brouillard et de rhétorique. Il pleut comme toujours. Et comme toujours quand il pleut, les gens s'abritent, ceux qui ne s'attendaient pas à ce qu'il pleuve, ou ils ouvrent simplement leur parapluie, de préférence à ouverture automatique, parce que, quand il pleut, nous devons tous faire quelque chose, même nous, qui sommes à l'intérieur de la maison. Les uns vont à la fenêtre, en commentant « Quel hiver !» Les autres s'assoient, un papier devant eux, et ils écrivent un poème, comme celui-ci. L'homme n'a pas la fermeté du basalte. Comme la pierre, il n'est pas né d'un volcan, n'a pas formé d'île, n'a pas fait bouillonner la mer à grands jets vers le ciel. L'homme, comme la plante, ploie au passage du cyclone, tremble lors des changements de temps, comme maintenant, où les nuages apportent déjà un frisson d'automne. Cet homme a le fond gris de ces nuages, le même regard de menace, leur insistance à rester, bien qu'il sache que le premier souffle le chassera de l'horizon. La clé des choses est dans l'ambiguïté de l'âge, sous la sombre voûte des mois, dans le visage aveugle des nuages. Ils moururent de l'épidémie, les meilleurs. Les uns, la peste les emporta, d'autres, la grippe que l'on appela espagnole. Et il y eut ceux de la danse de Saint-Guy, ceux de la lèpre, ceux de la phtisie, galopante ou non. Et ceux-là, quand ils ne se tiraient pas un coup de feu dans la tête, ne se pendaient pas à un réverbère, ne se jetaient pas dans le fleuve. Il y eut encore ceux qui cessèrent d'écrire, ceux qui burent jusqu'à perdre la raison, ceux qui, purement et simplement,
renoncèrent sans explication. Comme si la vie dépendait de si peu, des lignes griffonnées sur du papier brouillant, des phrases qui pouvaient rimer ou non, des pensées qu'ils auraient pu garder pour eux-mêmes. Cependant, quand je les lis, je comprends leur désespoir. La beauté n'apparaît pas tous les jours aux yeux d'un homme. La perfection ne paraît pas toujours une chose de ce monde. Oui, je monte les escaliers jusqu'en haut, où l'on voit la ville, bien que le temps soit à la tempête. Que se passe-t-il en cet instant, sous ces toits? Quelle épidémie plus subtile saisit au sol ceux qui, naguère encore, rêvaient de s'envoler? De l'un et l'autre côté que je suis, de la lumière et de l'obscurité, de l'or et de la poussière, j'entends que l'on me demande de choisir, d'abandonner l'inquiétude, la douleur, le poids de je ne sais quelle anxiété. Mais je porte en moi tout ce que je récuse. Je sens se coller à mon dos un lambeau de nuit, et je ne sais comment me tourner vers l'avant, où le matin se lève. Un poème, dis-tu, où l'amour s'exprime, résume tout en mots. Mais que reste-t-il dans les mots de ce que l'on a vécu? Une poussière de syllabes, le rythme pauvre de la grammaire, des rimes à rien. Elle est là depuis toujours, l'étoile que même la lumière du matin n'éteint pas. Et elle parle avec le premier bleu, encore moucheté de brouillard nocturne. Enseigne-moi la couleur de midi, dit-elle, l'éclat exact de la mer sous l'aplomb des équinoxes. Décris-moi le fond des yeux qui fixent le soleil quand un nuage de passage occulte son feu. Mais le bleu est une couleur muette, fixe à l'extrémité de l'atmosphère, son rôle de frontière entre les mondes d'en bas et d'en haut, le contraint au silence. Alors, l'étoile se dilue avec le jour qui croît. On la confond avec une vague lueur, avec une erreur dans la définition de l'espace, et l'on s'en remet à la montée de l'azur qui, au cœur des chaleurs, s'emparera de l'infini pour le garder dans une poche illusoire de ténèbres. Mais le monde rejette ceux qui n'ont pas su choisir, ceux qui, assis dans un salon doré, s'appuient contre la fenêtre pour entendre la pluie. Pourquoi as-tu traversé les rues que tu connaissais déjà, entendant les mots que tu connaissais déjà, sans répondre, comme si tu devais obéir à un rituel de stricte obédience? Parfois on te bouscule, et tu acceptes que l'on te juge, encore une fois, soumis. Tu as besoin, cependant, que l'on te montre le chemin obscur. Tu n'as pas avec toi les cartes lumineuses. Tes doigts n'indiquent pas les points cardinaux, et les lignes de la main ne désignent pas une ultime sortie. Tu vas parmi ceux qui, également, ne savent rien, et tes gestes se confondent avec leurs hésitations. Tu es l'un d'eux, et ton sourire s'estompe au bout de chaque rue. Le visage qui se perd parmi les autres visages n'est pas le sien. Il est à celui qui ne sait qui il est, celui du nombre qui demeure derrière la lumière. La différence entre un visage et un autre, parfois, n'est rien. Et seul ce qui reste d'un regard, dont la circonstance a été oubliée, peut faire que des yeux se souviennent d'autres yeux, ou qu'une couleur soudaine, dans un soir de pluie, soulève les nuages de l'esprit, l'hiver de l'âme, et apporte le mouvement illusoire d'une lumière de printemps, aussi bref que les mots qui disent l'amour, aussi bref que l'amour. Dans l'ultime fragment, fixe l'éphémère et repose.